Azul d aḥmayan. La tettwalim akk d acu i ɣ-yettaɣen, d acu ɣ-yuɣen. Ay kra n wayen i d-iḍerrun tineggura-agi, kra n wayen i d-iḍran, akin ama i lebɛid ama s leqrib, u mazal, aṭṭef ay amcum i k-ittaɣen. Aṭṭef a tamcumt i kem-ittaɣen. Akkagi, juste bac ad teẓrem kan, akra, la minorité deg Iqbayliyen ur nettneḥcam ara, ur nettsetḥa ara, neɣ yettarran iman-nsen Algérien, ad teẓrem belli le MAK-agi d abernus-nwen. Ad teẓremt belli le MAK-agi d netta ara kent-yeṣṣren. Le MAK-agi d taqendurt n Leqbayel-nkent, d umendil. Mačči d aɛǧar, mačči d lḥiǧab. C'est-à-dire d wactagi umi qqaren nnif n teqbaylit. Twalam adabu amesbaṭli d acu i ixeddem? Ǧeɛleɣ agad Rebbi. Ahan ad nehder kan yiwet lḥaǧa. Le code de la famille, ad nmettel belli une famille, am ara d-tiniḍ le stade. Le stade-agi, keččmen akk lɣaci ar daxel s les règles, s le règlement. S le respect. Ila wanda ad teqqimeḍ ad tferrǧeḍ. Umbeɛd daxel stade-nni, le terrain de foot, ad txeẓẓreḍ ar daxel, yesɛa diɣ kif kif. Yesɛa la touche, yesɛa les 18 mètres, yesɛa le centre, yesɛa les 6 mètres, yesɛa les coups francs, yesɛa les corners, yesɛa les penaltys, yesɛa, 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 yesɛa. Ulamma leɛben akken les joueurs, yiwen ur yesɛi ara le droit ad yekcem ar daxel. Ḥaca ma le stade est vide, i yezmer lɛebd ad yekcem ar daxel. Nekni ass-agi, le pouvoir algérien yerra-yaɣ am le stade-nni, yerra ixxamen-nneɣ d le stade-nni vide. Le stade-nni ur nesɛi ara les corners, d le stade-nni ur nesɛi ara les penaltys, d le stade-nni ur nesɛi ara l'arbitre, d le stade-nni ur nesɛi ara, c'est-à-dire, d axxam n leɛmer. Kcem ɣef yiman-ik, ad hemm-ik yeɛǧeb. Anda nessaweḍ ay atmaten? Même pas un avertissement, akinin aql-aɣ-in ad nruḥ, neɣ ad k-d-seknen une perquisition, le procureur, neɣ yella wacu txedmeḍ, ad slen akk medden, ala d aderbez direct, axaṭer kečč d aqbayli, axaṭer kemm d taqbaylit. Wagi qqaren-as tukksa n sser, tukksa n nnif, tukksa n lḥerma, tukksa n leqder. Wagi qqaren-as tamuḥeqranit. Wagi qqaren-as diɣen le colonialisme. Listiɛmar lǧadid, mačči Lǧazair lǧadida. Listiɛmar lǧadid i tmurt taqbaylit, i Iqbayliyen, i Teqbayliyin, i merra. Ur qudren la tayemmat, la ababat, la laṣel-nni, la axxam-nni, la amnar n tewwurt-nni, la tawwurt-nni, ad derbizen, ar d as-tiniḍ, akka wen-d-nniɣ, d le stade mebla portail, mebla akk leqwanen-is i t-ittabaɛen. Déjà, ma d lburdal, ay atmaten. Ma d lburdal, cfiɣ llan les bordels di Wehran, di Blida, di Belɛebbas, di Ssiɛqa, sɛan akk leqwanen. Nekni ixxamen-nneɣ uɣalen, win yeddan ad idderbez melmi s-yeɛǧeb. Yerna, acu yettɣiḍen, mi ara d-walin lǧiran-ik, neɣ tudrin-ik, neɣ wid i k-iqerben, ad ttwalin akkenni, yerna ad ḍerben nneḥ, ad kkaten neɣ ad heddren deffir, ad s-qqaren waqila d lekdeb, waqila yeskiddib wihenna, yella wacu yexdem, waqila, waqila. Mi akken yebɣu yili, xas yella wacu yexdem, Ɣas, mais c'est pas une manière ad tzedmeḍ s axxam n yiwen. Tella la justice-agi, convoquer-it-id, ad iruḥ, ma ur iruḥ ara, xdem-as-d trois, quatre convocations, bac ad tessiwḍeḍ ad tderbzeḍ ar wexxam n yiwen. Heddreɣ-d ɣef tmura irebḥen. Nniɣ-awen-id déjà, wigi akka yettmeslayen akkelli, yella waya neɣ ulac-it akkelli, ma ur tesɛiḍ ara acu ara d-tiniḍ s uqemmuc-ik, rḍel-d axir s wadda, wala d-terḍeḍ s uqemmuc-ik. Axaṭer ma d-terḍeḍ s wadda, xas ur ttraḥen ara, neɣ ttraḥen ad ten-yawi waḍu ad iruḥ. Mais ma d-terḍeḍ s uqemmuc-ik, ar imeẓẓuɣen i ttruḥun lehdur-nni, mačči ar wanzaren. Donc, lɛebd ad iṭṭef axir aqemmuc-is, ma yella ur yumin ara s ccɣel-agi. Neɣ ma d win vraiment i yebɣan ayen lɛali i tmurt, tesliḍ ayagi, ad truḥeḍ ad d-vérifiyeḍ, truḥeḍ ad d-tnadiḍ, uqbel ad d-tenṭqeḍ, uqbel ad d-thedreḍ. Zem imi-k axir. Llant leḥwayeǧ, ad s-nini, nekk icba Rebbi, ma d aɛdaw-ik, ma yella c'est une famille française, neɣ c'est une famille i tkerheḍ, aɛrab neɣ acu, xedmen akka yelli-s, ǧeɛleɣ ay Iqbayliyen, aw, ur nniɣ ruḥet ad tennaɣem yid-sen, mais être solidaire, neɣ soutenir quelqu'un dans des moments am wigi, ma ur tezmireḍ ara akk, ṭṭef aqemmuc-ik. Err iman-ik ur tesliḍ ara. Wagi ma ur tezmireḍ ara. Mais bac ad tettruḍ s uqemmuc-ik, winna, winnat, de toute façon, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Akken tewteḍ, ara k-id-tenṭeḍ tiyita-nni i s-yeḍran, u yerna wen-d-teḍru akk. Cfut ɣef wawal-iw, kra n wid yeḍsan ɣef lbaṭel, kra n win yeḍsan ɣef lbaṭel yettwali, kra n win yeḍsan ɣef lbaṭel i yettɛeddayen akka zdat wallen-is, ad wen-d-iniɣ, tiyita xas ad tt-yerǧu d nnuba-s. Jamais ad tessusmeḍ i lbaṭel, jamais. Xaṭer ma ulac teskiddibeḍ, ma ulac diri-k. Tewwḍem armi ula d ul ḥninen ur t-tesɛim ara. Akken ibɣu yili lɛebd-nni, surtout quand il s'agit d'une femme kabyle, neɣ une jeune fille kabyle. Ahat d tagujilt, ahat ur tesɛi ara wa tt-iḥudden. Tezdeɣ gar-awen. Cukkteɣ, ha? Cukkteɣ quand même, la moindre des choses, au moins ad tjemɛem, ad d-tekkrem, ad tɛassem fell-as, xas rrif n uxxam-is. Mi d-ruḥen, ad sen-tinim acu, voilà, nekni, a xuya, ur neḥwaǧ ara ccɣel-agi. A xuya, azekka, nekni ad wen-tt-in-yawin ar tribunal. Mačči akka i xeddmen medden. Bezzaf. Bezzaf, Leqbayel akkagi, Allah bezzaf. Aql-aken d kenwi i yettekksen aserwal tura. Yerna yessuli-yawen akk Ferḥat iserwula-nwen. Icudd-iken akk s tɣuḍin, tefsim akk tiɣewḍin, ad tettṣubbum iserwula-nwen. Ayen akka Leqbayel, ah? Acu ken-yuɣen? Anda tebɣim ad ɣ-tessiwḍem? Anda, acu, anda tewwḍem? Anda ur d-iqqim wakal-nwen, ur d-iqqim nnif-nwen, ur d-iqqim lḥerma-nwen, ur d-teqqim yemma-twen, ur d-teqqim tmeslayt-nwen, u mazal-iken tettagadem. D acu? Tu es mort! Anwa ur nettmeslay ara ḥaca win yemmuten? Anwa ur nezmir ara i yiman-is ḥaca win yemmuten? Anwa ur nsell ara ḥaca win yemmuten? Anwa ur nettwali ara ḥaca win yemmuten? Anwa ur nezmir ara ad idifendi iman-is ḥaca win yemmuten? Puisque temmuteḍ! D acu ddin n Ṛebbi-agi? Lmut temmuteḍ! Kečč ad tettwaliḍ iman-ik teddreḍ. Ayɣer, ah? Ad tettru yemma-s, ur tettru ara yemma. tettwalim yemma-twen ttrunt? Yerna tettferriǧem ad txeǧǧrem? Yerna ma d-tneṭqeḍ, ilaq ad d-tḍergeḍ d aḍrag neɣ ad d-terreḍ d urḍan. Ah! C'est dur, hein? Ay tura ay arrac, neɛya i lbaṭel a win. Jusqu'à quand? A wen-qqareɣ ara wtet. Lameɛna, il faut quand même une action. Une action akka imelḥen, icebḥen, xas tcuf ɣer ubrid. Anɣet ma bɣam ad tenɣem, acu, aql-aken-id akk telluẓem akk, tregglem akk lebḥer, ur tugadem ara, tugadem rebɛa ičewčwen-nsen. Ad nutni i ken-yettagaden s leslaḥ, s ccer, yerna ssagaden-ken. Ma bɣam ad teẓrem tidet. Wellah, lukan ad tuqem afus deg ufus, ad d-teffɣem yiwwas. Ama ar Iɛeẓẓugen, ama di Bgayet, ama di Tubiret, ad d-teffɣem ɣef tikkelt. Neɛya di lbaṭel. Wellah ar d-kecmen am iɣerdayen s ixxamen-nsen. A les brigades-nsen. Xaṭer leqwanen, llan leqwanen, a win. Ma d l'avocat wwin-t, ma d, pourvu que d aqbayli. Ma d ṭṭbib rekḍen-t, ma d, acu d nekk a wigi, aucun niveau, aucun niveau scolaire. Ur sɛin ula d laṣel. Ma ur tesɛiḍ ara laṣel, d acu-k? Pour moi, c'est des, hein? Arraw n leḥram. Amek mmi-s n leḥram ad d-iruḥ ad ixdem deg-i lbaṭel? Nekk as-iniɣ ruḥ ad d-nadiḍ qbel yemma-k, baba-k, mbeɛd truḥeḍ-d ar ɣur-i nekk. Acu ara wen-iniɣ ay atmaten? Yettɛaḍ lḥal. Bɣiɣ ad ssusmeɣ. Yerna aql-i acu, beɛden-iyi. Lameɛna ul-iw nekk ur yezmir ara. Xaṭer tinna d yelli. Kunwi akk d arraw-iw. Lejdud-nwen akk d jeddi nekkini. Jiddat-nwen akk d jidda nekkini. Ah non. Sincèrement, c'est trop, hein. Ça fait mal au cœur, hein. Amek akkagi, d acu yeɛni, d imcac neɣ d tiyuzaḍ neɣ amek akka tura? Tura d lḥebs, tilawin ar lḥebs, inahen ar lḥebs, pour rien. Ahaw kan fket-iyi-d yiwwas i teslam, mi ara meknac tenɣa neɣ tuker neɣ texdeɛ, atan wid i ilaq ad yawi ar lḥebs. Amek arraw-nsen ẓeṭṭlat? Aznuzu n ẓeṭṭla deg iberdan, ad ttawin sinaten s ikumya s lbaburat. Nekni d tilawin-nneɣ msakit, ma tesɛa Facebook, neɣ ad nekk d taqbaylit, neɣ tcebbeḥ-d, txeddem-d, telsa-d amendil neɣ abeṛṛuc, ad ttawin ar lḥebs. Neɣ tenna-d nekk d taqbaylit, d taqbaylit ccah i ways. De toute façon, ad teddu akk fell-awen. Ma tessusmem, akken tessusmeḍ i wihin, ara yessusem fell-ak netta. Ainsi de suite. Ulac akk ciṭuḥ n leɛnaya deg-wen? Ulac akk ciṭuḥ n ṛṛeḥma-agi dɣa ma tettẓallam, tessnem timeslemt? Yerna truḥem ar lǧameɛ ad tettẓallam, ad tettwalim lbaṭel. Yerna truḥem ad tqablem Ṛebbi-nwen kunwi. Inɛel ddin n Ṛebbi, yemma-s n Ṛebbi ara ken-id-iqablen neɣ ara ken-id-iwali. Ken-id-iwali iẓẓan d uberriḍ. Deg ukerkur-nni n ccix lǧameɛ, a wen-d-ittaruḍu dinna, d win ara ken-id-iwali. Iselmen kunwi. Tettwalim tilawin-nwen, lbaṭel i iḍerrun ɣef yessetma-nwen, d tagi d tineslemt. Remarque tameslayt-ik, tbeddleḍ-tt, yemma-k tbeddleḍ-tt. 20000 ad t-tefkeḍ axir i zizi-k ccix, i dadda-k ccix, wala tefkeḍ i yelli-k neɣ i mmi-k. Acu d-yeqqimen deg-wen? Aẓar-ik a bnadem. Ma bɣiḍ ad tt-iḥemmel Ṛebbi. Aẓar-ik. Qui n'a rien à voir ni avec Muḥemmed, ni avec ddin n Ṛebbi, taɛerbubt-nsen. Aẓar-ik, akal-ik, jeddi-k, yemma-k, arraw-ik, ayetma-k, lǧiran-ik, taddart-ik, Iqbayliyen-ik akk. Inek. Ur tferḥeḍ ara ma d-temmagreḍ aqbayli, ɣas tettẓallaḍ, rran-k d aɛerbub, balki war d aqbayli ad tezmumgeḍ. Partout. Anwa akka d-yettruḥun ma tesɛam lǧanaza? Ahaw kan. D aɛerbuben i d-yettasen ar ɣur-wen? Neɣ d iqbayliyen? Ama kunwi tzemrem i lɛar. Mi ara yemmet waɛrab ara tzellem, wala yemmet uqbayli-nwen. Ad tesnulfum. Allez. Moi, je suis solidaire avec taqcict-agi. Dagi nekkini, je lance un appel au pouvoir algérien d'arrêter ce massacre. C'est vraiment indigne. Ce que vous faites n'est pas dans le droit chemin. Pour moi, je vais vous dire, d iqettalen kunwi. Ni cœur ni âme. Voilà. Yerna ternam-as un cinquième mandat. Awet tura, ah. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. D akken ad awen-d-nini.